Malaisie France sans avion, jour 9. Bon, de loin la meilleure journée de mon périple jusqu'ici, rien de mieux pour la commencer qu'un petit déj à la française, petit café et départ avec des amis rencontrés à l'auberge, direction les chutes d'eau de Guangxi, à 1 heure de route en tuk-tuk. Sur le chemin on est passé à côté d'un sanctuaire d'ours, première fois que j'en voyais. Avec la saison des pluies on n'a malheureusement pas pu voir les chutes d'eau turquoise, seulement couleur Garonne. Mais la vue arrivée en haut de la colline en valait la peine, petit pomelo qui régale à la sortie, vraiment mon péché mignon ce fruit. Ensuite on recharge les batteries avec un petit riz laotien, encore une masterclass pour seulement 1,60€. Après une petite sieste de 2 heures, départ vers le marché de nuit avec les gens de l'auberge. Petit coucher de soleil en détente, mais que demande le peuple. Puis petit tour dans le marché et petit repas qui régale. Et ensuite apéro au bowling, vraiment rien de mieux pour conclure ce séjour au Laos. Abonne-toi pour suivre l'aventure.